Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y nasipat sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong hiling ng Diyos ang samo ko. Alam kong hiling ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat sa Kanya'y maglilingkod, alam kong hiling ng Diyos ang samo ko. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapit, lalapitan ka niya. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit kay Jesus. Dayawin tayo ti Diyos tayo kabsat, gaputi na uneg nga ayat na kada tayo. Iso nga ayaban kay manan kabsat ko, nga pada-pada tayo, nga adalin iti sasauna, mabaon iti panagbuya dito nga programa tayo tatanga rabii. Tapno, iti kasta mamamutay pa isuna nga nan uneg, tapno iti kasta, may ayatan tayo pa isuna nga unay. Kabsat ko, patsek nga ti Diyos ket adu iti mensahe na kanyayo. Idi rabii nga umunang rabii nga nagadal tayo may papan iti pangarig kakabsat. Iso nga patsek nga adu nga bendisyon iti nalak-an tayo iti may salaang kakabsat. Nga rabii nga pinagadal tayo iti sasauna. Iso nga kabsat ket ko nga kablaawan manen dagiti agdingdingeg iti radyo ni Auntie Milit Lamarca kastamat ni Uncle Dencio Ramos nga amok nga napasdek nga agdingdingeg iti radyo. Kastamat kakabsat kong agbuybuya iti Facebook ken YouTube ni Ma'am Edna Sigal. Ma'am kayat kang kablaawan anya. Kastamat kadagiti dadumapay nga agbuybuyang haan ko na inaganan. Kakabsat makikita da kayo ti Dios ket amok nga naragsak isu naman ng tatarabii. Sakbayak man niya po makadagor kakabsat kahit kung mabasaan dito'y insurat ni Mrs. Ellen White, it is Spirit of Prophecy, Testimonies for the Church, Volume 2 kabsat, kinunana ito iti Ingles, kunana,
God requires His people to shine as lights in the world. It is not merely the ministers who are required to do this, but every disciples of Christ. Their conversation should be heavenly. Kakabsat ko, haan lang nga ni, ayatan tayo nga ni pastor, iti mga isa kuma dito yung maadal tayo tang rabi. Ipadpadamag, iti mensahero tayo nga ni Mrs. Ellen White kakabsat, nga dito'y malaklakam tayo, nga pan nakaammo, kat ipadamag tayo mo't iti sabali pa nga tao. Iso ang kabsat ko, i-click po dito share button, tamakita, dagitoy, dagiti gagayem mo ita Facebook, kaya naanlaeng mambalin pa ita barangay mo, ipadangag mo ta radyong kakabsat, tapno pada tayo nga makiparticipate iti trabaho iti Diyos. Ti bendisyon ti Diyos, ti makiadda kanyayo. I want Jesus in my life more than anything this world can offer me. For I know that He alone can satisfy. Just to know He's leading in my life is worth everything that I might sacrifice. Naimbag nga oras yo amin na ito na gagayem ken kapsat. Blawang kayo, iti dayto agundaway manan. Iti panagtultuloy nga gadal tayo, dagiti pangarig ni Apo Jesus. Kaya dagiti panagadal tayo, kadagiti pangarig ay ito na kapsat, iladawan na no kasatno iti pagarian ni Apo Diyos. Iso nga gayem, kapsat. Iti dayto agundaway, intuodan temanen iti nasantuan na kasuratan. Nga iso iti mang panagnak, ken mang patalged iti inanama tayo, iti kinapudno nga da iti Biblia. So iti dayto agundaway iti nakapsat, ket iti
panagadal tayo. Iti pangarig ket isu dayjay panagad-adal tayo iti sasaw na pa Jesus babaen kadagiti pangarig. Ket sagbay tayo magtuloy kiddawan kayo man iti maysa a panagkararag. Amami anay langitan, iti panagadalmi kadagiti sasawom, ituduman kada kami iti panakiaawat, iti man panagministro, iti Espiritu Santo, iso iti mapadasan mi. Lukatama po iti panunot mi, iti puso mi, ket imulam dagiti bukel iti kinapudno kadagiti nadameg adaga kadagiti puso mi. Bendisyonam iti sagtunggal maysa nga agbibuya kinagdengdengeg kadaytoy nga sasaom. Agyaman kami iti panangdengeg mo iti kararag mi tinaga na po may Jesus. Amen. Dagiti pangarig ay na nakabsat ket dagitoy dagiti ladawan nga naramat na po Jesus. Tamno iti kasta ipintur na kadagiti panunot dagiti tattao dagiti nalatak akay papanan dagiti kinapudno anay langitan na ito nakabsat. So nga tumugaw tayo kinapo Jesus, denggen tayo dagiti sasauna, ket intuoden tayo dagiti bukel iti kinapudno nga iso iti mayalalatiw kadagiti tattawag dengdeng idi ken uray pay iti itadaytoy a panawon tayo ay ito nakabsat. So nga iti daytoy nga panagadal tayo iti Paulo na anya kadi iti aramiden iti mannalon iti puso yo. Anya kadi iti aramiden iti mannalon iti puso ken iti pusom kabsat. Anya iti kababalin daytoy nga puso. So nga iti panagadal daytoy nga pangarig iti isu dayjay pangarig itagmulmula. Kano kitkitaan tayo daytoy iti nakabsat na pa Jesus ado dagiti sumursurot ken kuana nga tattao nga umariwakwak. Ket dagiti nga sumursurot ken kuana dadduma kadakwada iti nakabsat sursuroten da tanapadasan da dagiti datdatlag nga naramid na pa Jesus ket nakapanganda. Amangan no addan tumanen iti ipakanna iti nakabsat. So nga sursuroten da umariwakwak ngem hanlang iti makana iti nakabsat dadduma kadagitoy ket agbirbirog damot iti kinapudno. Isu nga kadagijay nga adu nga tattao iti nakabsat. Insuro na Jesus daytoy pangarig itagmulmula. Tapno iti kasta ituno na dagiti puso dagiti tattao. Ken hanlang nga ituno sukimaten na pay dagiti puso da no anya agalad dayta nga puso. No anya nga klase dayta nga puso. Isu nga iti daytoy nga panagadal tayo ibuksilan tayo ay na nakabsat iti agmulmula. Apangarig nga isu iti inlanad iti libro ay iti nakabsat iti Marcos. Daytoy ket naikabil iti may ka a kapitulo iti Marcos 3 ingana 9. Daytoy ay iti nakabsat iti kinunana. Dumngeg kayo adtoy ti agmulmula rimuar nga agmula. Ket naaramid nga idi a nagmula dadduma bukel nagdiso iti dinna ti dalan. Ket imay dagiti tumatayab ket kinnanda. Ket dadduma nagdisuda kadagiti kabatuan nga awan ti addo adaga. Ket timubuda daras tawan ti daga a nauneg. Ngem idi limgak tinit nalaylay. Ket agsipud tawan ti ramutda, naganguda. Ket dadduma nagdisoda iti kakalunayan. Ket dimmakkel dagiti kalunay, ket saanda ida a pinalungaw. Ket saanda a nagbunga. Ket dadduma nagdisoda iti daga a nasayaat. Ket idi arimmangay ket dimmakkel da, nagbunga da, ket nagbunga da iti saggatlopulo, sagnginem apulo, ken sangagasot. Ket kinunana, tiadda iti pagdengeg da, agdengeg kuma. Kita nyo ay na nakabsat.
Ayan sa sarita na ito Sarsarita na dito ay nakapsat dagiti na duma-duma nga nakay tinnagan iti bukal. Kita nyo ay nakapsat. Kada ito nakatnagan dagiti nga duma-duma nga bukal at iti din natidalan, kasiitan, kabatuan, ken nadamag. Now, ay nakapsat, kitaan tayo man. Anya kadi dagiti makita kada ito'y apangarig. Siya sino dagiti nagakam. Dati nga pangarig ay nakapsat. Sagkaisahan tayo man nakitaan. Umuna kitaan tayo ay nakapsat at dagi nagmula. Sino ka di ito nagmula? May kadwa. Bukbukal. Anya dagiti bukbukal ay nakapsat. Ken iti may katlo nga addan ti kababalin da ito'y dayjay daga. So nga nakapsat dagiti nang nangruna anaaramat kadaytoy pangarig ti agmol mula. Kadantay ay nakapsat. Anya iti napasamak kadaytoy. Siya sino dayjay nagmula kakapsat. Daytoy awan sabali kapsat dagiti mga kasaba. Tanungin kitaan tayo ay nakapsat. Datayo nga mga kasaba, dakayo nga mga kasaba, si kakabsat gayem, nga mga kasaba, mangyad adal, hala nga kasto nga panangadal, oray pa'y dagiti mangibingbingay, iti sasaw ni Apo Diyos, itaman ayan ti kirgrupyo, iti takarubayo, anyaman nga sangay, nga itod tayo ti damag ti panakaisalakan ay nakabsat, datayo kit mga kasaba, datayo dagiti agmulmula. Ay tayo nakapsat, kalpasan na, anya tibukal. Itibukal ket iso dayjay sao ni Apo Diyos. Daytoy ay nakapsat dagijay bin-i. Nga iso iti imulmula tayo kadagiti puspuso dagiti tattao. Kiti tattanay na nakapsat, anya dayjay daga. Daytoy daga, ket iso dayjay kababalin iti puso. Ay, ito nga kakabsat. So, ano kitaan tayo, daytoy nga pangarig ay ito nakabsat, saggaysaan tayo, intuoden tayo, ken nanaman tayo, nuan niya iti kay papanan na, dagitoy ay ito nakabsat. Umuna kitaan tayo, dagijay klase iti daga. Umuna ay ito nakabsat nga klase iti daga. Sigon dayjay, ayan nakabsat ti nabasa tayo, dagijay ay nakabsat bukal, na nagay nakabsat, kadagijay ayan iti dalan. Apa ay nakabsat? Ngayon ayan iti dalan. Idi nga panawin, haan kakabsat nga kasalatat nga panawin tayo nga adan napipintas nga dalan, haan. No di dagiti tattao idi santila pagpagnaanda. So oray pa diyan iti bangkaganda, magnada sa jaya iti nakabsat. So nga tumangken dayjay. Awan mo't iti nasayat nga panagarado da. So nga iti nakabsat na tangken. Ngam diyag mula, warsyan na lata da iti bukol. So nga duma, nagtinagda kadagijay ayan kakabsat iti dalan. Kadijay, na nagda dyan ti dalan na iti nakabsat. Anya iti pasamak dita. No na nagdidalan, natangken jay daga. Jay bukil ay iti nakabsat, saan ngagtubo ang nasayaan. So nga iti nakabsat, nagmula tayo. Adang madagiti agdengeg. No mga saba tayo. Dagitoy ket denggenda ngem kumtat. Apay, naimula nagsadag kakabsat ayan iti kalsada. Ayan iti dalan. Itatanay din nakabsat. Sumaruno, nga klase, dadi nga daga. Naganay din nakabsat. Kunanda di jay, ket nagsadino. Ijay ayan kakabsat iti kabatuan. Oh, kada ito kagayan kakabsat iti kabatuan, anya kakabsat iti napasamak. Hanggi din, no nabato, anya ti mapasamak kada di bukal. Gaputa, narabaw da ito ay nakabsat iti dagana, dayjay bukal,
basit laeng iti maala na asustansya. Ket gapot na basit lang iti maala ng asustansya iti nakabsat, saan nga dumakkel di bukal? Mang laylay. Iso nga, no duma, adang madagi di umawat, no duma awandan, iti pamati. Nakaskas daw ka di, ngam kasapulan na iti nagabsat, anya iti aramiden iti mannalon kada ita nga puso. Sumaruno, nga klase kakabsat iti daga, kadayjay ayan kakabsat iti kasisiitan. Kunana dito Ilocano, kit isu ayan kakabsat iti kakalunayan. So nga, no, kitaan tayo dito ay ito nakabsat. Diyan ti bukal nga na nagkadagiti kasisitan, anya iti napasamak kadayta. Naraber dagiti ruot, haan kakabsat nga makaramot anasayat day bukal. Kat anya maramid ka day panagdakkel iti mula, daytoy kat mabukkel. Haan nga rumangay nga nasayaat. Haan nga makapagtubo ang nasayaat. Apay tayo nakabsat. Adu dagiti kakumpetensya na. Kat daytoy al-alistupay nga dumakkel dagiti hang nga naimula nga ruruot kanda day bukkel. Anya ti mapasamak, ingga na magaburan. Matinep, ingga na matay day bukkel. Ay tayo nakabsat, iti sumaruno, ket iso da jay naimula iti ayan iti nasayaat adaga. Nagilan nyo kabsat. Ket daytoy ayan kakabsat iti nasayaat adaga. Anya iti makita sa jay. Tanyo ay da nakabsat. Daytoy ayan iti nasayaat iti daga daydi bukkel ket anya ti maramid. Maala na iti sustansya na nga nasayaat. Iso nga jay bukkel ket dumakkel ang nasayaat. At nagagayam ken kakabsat, dagitoy dagiti klase, dagiti dagdaga. Ngam dagiti nga klase iti dagdaga, nga iso iti ibagbaga ni Apa Isus hindi ka ito nakabsat. Dagitoy met iti klase, iti puso, nga nakaimulaan, dagitoy nga bukbukal iti kinapudno. So ano kita nyo ay nakabsat, surusurutin da na Apa Isus. Mga kasaba ni Apa Isus. Ngam inladawan na, noan niya nga klase, dagiti puso, dagiti tattao, nga umawat, dagiti sasauna, iti nga panahon na. Kastang matata nga panahon tayo ay nakabsat. Mga kasaba tayo, nga manya nga klase, nga puso, dagiti pagtinagan, iti bukal, iti kinapudno. Ay nakabsat, no kitaan tayo, daytoy nga pangarig itag mulmula. Dayta nga kakabsat, magkita dita, dayta kabsat iti ladawan na. Adadtoy da di mannalon. Napan nagmula di iti bukal na nagkadagiti ayan iti dalan, ayan ti kabatuan, ayan ti kasisitan, kanayan iti naimbag adaga. Ayan ti napasama iti nakapsat, iti napandian ti daga. Adda iti tumatayab, sinipayot da, dayjay bukal. Dagiti na nagmatay da nakapsat, ijayan kadagiti kabatuan, dimakil damait. Ngam handa nga nakaramot. Iso nga din nagkintayagan iti init. Anya napasama kadakwada ng layda. Ket kadagiti na nagkakabsat iti kabatuan. Nagtubo damit. Ngam kaputado ti sisiit. Anya napasama kadakwada nabukkel dayjay mula. Ket dayjay na nagkaida nakabsat nga bukkel. Dayjay tinasayat nga daga. Timubo, nagbunga, daytoy ay tinakabsat. Ket anya tinapasamak. Kadi panagbunga na. Iti resulta na sagkatlopulo, sagdinim nga pulo, ken ay tinakabsat, sagsasangagasot. Adda iti naibunga na. Ay tinakabsat, kadagitoy nga klase iti puso. Ayan iti puso yo. Ayan iti puso kakabsat. Nalabit ibaga tayo, puso dayta iti tagarwar. Hanang kakabsat. Hala nga puso dagiti hangaw mati, oray pa'y puso tayo itata. So kabayatan iti panagadal tayo, so kimaten tayo man, no anya
iti linaon, iti puso tayo. Eksaminen tayo. Noan niya, iti langa, iti daga, iti puso tayo. O iti nakapsa. Kaya iti, pagtultuloy tayo, kita natin man iti nakapsat, noan niya, iti kay papanan na. Nagdi na mula, iti, ayan na iti nakapsat, iti daga. Ngay may sinipayot, dagiti umatayap. Natangken nga daga, kakapsat, hanga makadakkel, dayjay bukel. Ito nakapsat, iti sasaw na pa Jesus, na nagkadagiti inattentive heart. Dayjay ayan iti puso nga saan na nga ammo nga iyalingag iti kinapudno. Ganyo ay na nakapsat. So nga, dahito iti nakanagan na. Dayjay puso nga nasukir. Dayjay puso nga hana mo nga ikankano iti damag iti panakay sa lakan. Dayjay iti nakanagan na natangken kakapsat. Hanla nga dayjay. Anya pa'y, handa nga marik na, dadi ayat niya po Diyos. Mangmangagda iti sasaw na, nga may tinagapsat, nga na lang mangmangag. Haan nga sumarot, dadi ayat na po Isos. Saan amamki, dadi natangken a puso. Ay ito nagapsat, kitaan tayo man iti puso tayo, sukimaten tayo, noon niya nga kalidad, daytoy. Hala nga dayjay kakabsata. Handa pa nga mabigbig nga kasapulan da iti panangisalakan na pa Jesus. Tadada diyan ayanan kakabsat iti danger zone. Napeggad itayanda. Ay na kakabsata. Anya ti kasapulan tayo. Kasapulan tayo daytoy. Nga maamuan. Ngem dagiti natangken iti puso na naimula iti bukal kakabsat. Handa nga maamiris iti kinapagad, iti panawon a pagbibiyagan itata. Kasmanlaeng isulat ta iti biyag. Awan iti dadanagan no kaano nga agpatingga. Nga may nagabsat, dagiti klase iti puso. Sumaruno, agitaan tayo kabsat. Dahito iti kuna ni Mrs. White. The Christ Object Lesson, page 46, kuna na, many who listen to the preaching of the Word of God make it the subject of criticism in the home. They sit in judgment on the sermon as they would on the words of a lecturer or a political leader. Ay tayo nakabsat, dungmag tayo. Natayo ay tayo nakabsat, naganak. Madumay tayo nakabsat, mapantayog, dungag tayo sermon. Kaya ito na kung nagawid tayo, anya taramidan tayo, kritikarin tayo, ay na nakabsa diyan ang sermon. Pagsasaritaan tayo, di imbaga na, nakasango, dagitanak tayo kabsat. Kasmanlaeng iprit-prito tayo, no siya sino man, dayta nga nangasaba ka kabsat. Dayta ti ko na ni Mrs. White. Kaiso ay na nakabsat, iti nakakitaan tayo, dagiti kamali. Awan duman na, ay na nakabsat, dagiti lecture wenno kasman lang dagijay political leader nga oblagan tayo ay tinakapsat. So nga dayjay iti warning kada tayo, dayjay iti pakdaar. Kitaan tayo ay nakapsat nga siya sino man nagsermon nga manggagan tayo, kada ito ay tinakapsat oblagan tayo kadagiti sangwanan dagiti anak tayo kapsat. Kuna ni Miss White, haan nga nasayat kakapsat. Tapay imulmula tayo dayjay bukil iti dua-dua kadagijay makangeg. Inggana ay tinakabsat dayjay puso da agbalinto kabsat anatangken. Hanen nga makapenetrate iti bukil iti kinapudno. Isu nga dumay mo tayo, dati mo dayta nga mamati apay nga itakastan. Dati mo daytoy kastoy apay takastan tinapasama kayo. Ay tinakabsat daytoy iti rason wapay. Sumaro kitaan tayo. Nagijay naimula iti nakabsat iti kabatuan. Daytoy ket dayjay man ayat iti naimbubukudan, ayat iti bagida ket saan kakabsat nga naparmek. Isu nga anya ti nangruna. Iti nangruna pa ilaan kakabsat dayjay kinasiyasino tayo.
dayjay shock. Nuhan nga mapagbigyan jariknak makagurak. Dagito yung kakarikna iti nakabsat. Nuhan nga may kabil da ginagan ko nga donated by makagurak. Ay iti nakabsat. Ket nuhan nga may anunsyo ginagan. Numumadi nga may baga numanot hinted ko nga pagkapulo. Ay iti nakabsat. Ket nasakit itinakem ko. No dayta iti nakabsat iti kababalin. Hanpay nga naparmek. Dadya na yung bubukudan nga kababalin tayo. Kaya dito na ko nagpasugnod, hanin nga may jay kapilya. Hanay da nagabsat, agpasugnod, hanin nga agserbi kinaya po nyo. Na ito nagabsat. The love of self, kat saan pa nga naparmak. So nga ito nagabsat, sumaruno, they trust in their good works, good impulses, in their own righteousness. Agtaligda kabsat, itibukod da nga na imbag nga ramid. Kat isupay da ito ipablaak da. Kat iti na imbag nga naramid da ito nakabsat, isu iti may advertise. Ito nakabsat, da di bukod nga ramid nga na imbubukodan nga nasayat, isu iti idagdagulit da. Ito nakabsat, no dagitoy iti kalidad, iti kabalin tayo, na imula kakabsat at datay pailaeng ayan iti nabato adaga. Ang lang aday kakabsat niya pa iti ebanghelyo kasumanlaeng isulaeng iti lugar tapno makaliklik tayo ti panagsagaba. Saan nga iso iti rason tapno iti kasta ket gundaway tayo amay salakan iti basol. So, nung kikitaan tayo ng kapsat, baka lang, dahil iti banghilyo, tapno iti kasta, makaliklikag iti panagsagaba. Ay tayo ng kapsat, balbaliwan tayo. No dikit di, dahitoy iso iti mangitunda kada tayo, iti nananayin nga panagisalakan tayo, iti basol. Kino kastoy, iti kabalin tayo pelangay ng kapsat, at datay pelang iti nabato adaga. Kitatanay din ng kapsat, sumaruno. Kung nakabsat ni Mrs. White, it is by half-heartedness in the Christian life that men become feeble in purpose and changeable in desire. The effort to serve both self and Christ makes one a stony ground hearer, and he will not endure when the test comes upon him. Kaya nyo kayo na nakapsat. No, di pagserserbian tayo ng Miss White, itibagi tayo, nayapa yung society ng nakapsat, equal in the same footing. Anya ti ko na, yung tuno umay, iti pan na kay dadanas, kan pan nakapadas, iti pamati tayo, hantay to, anatalgad. Apay kapsat, half-heartedness. So nga, agbalin, nga natalgad kuma, iti panamati tayo, kini Apo Isus. Ay na nakabsat, kadayjay nga ayan iti kasisitan. Anya iti napasamak, tahan nga makatubo nga nasayat. Kuna na iti nakabsat, no ibabayo pa nga basahan. Iti teksto manipod 11, ingana 20 iti nakabsat. Babaan dagiti dukdukot iti biyag. Babaan na iti nakabsat, dagiti pasamak na agawa tayo dito'y lubong. Nang sana, kinaagawa dito'y lubong. Kanya kakabsat iti ko na ni Mrs. White. But many become so absorbed in business that they have no time for prayer, no time for the study of the Bible, no time to seek and serve God. Ay ito nakabsat, dahito iti may isa nga pakdar kada tayo. May isa nga warning. Anya dadya iti nakabsat, gapo ti kinaagawat tayo iti lubong, anya ti mapasamak, kunana ni Miss White, awanan kakabsat iti panawon tayo agkararag, panawon nga agadal iti Biblia, panawon nga makipasad iti trabaho na nagserbi kinabo Diyos. Abay ka iti nakabsat, nakapureng taylangan, di bukod tayo nga business. Iso nga daytoy iti maysa kakabsat, nga pamalagip kada tayo.
Ang mga na iti nagabsat, dahil kinaagawa tayo dito'y lubong, kit isu iti mangbukkel kada tayo, haan nga rumang ay iti pamati tayo kenkwana. Anya pa iti nagabsat. Kuna na pa dito yung kabsat, saan laeng nga dayjayan kinaagawa, uray pa'y dagiti panangilunod iti kinabaknang. Apa iti nagabsat na panangilunod kadagiti kinabaknang. Kuna ni Mrs. White, jay Christ Object Lesson, page 52, the riches, instead of awakening gratitude to God, lead to the exaltation of self. Ay ito nakabsat, dayjay iti makaited iti panangulbod iti kinabaknang. Hangad agos kabsat ti bumaknang. Tadama dagiti nababaan nang di na santo na kasuratan. Ngayon ko na dito iti nakabsat, dadi mangulbod. Tapay, no dadi kinabaknang tayo ay di nakabsat. Kat saanen nga niya po Diyos iti may tagay. No di kat di iti may tagay, kat dayjay kinasya sino tayo. Ay di nakabsat, sumiyasi tayo. Dadi kayat niya po Diyos nga plano. Nga, dadi ko mangted kada tayo iti kinabaknang, kat na ipaburiraw tayo daytoy. Agbalin abindisyon tayo kadagit sa bali. Ngem, no nagbalinan kakabsat nga agserbi ti bukod tayo, idayon kakabsat nga mapadasan tayo dahil panangulbod iti kinabaknang. Katsan lang nga dahil kakabsat. Anya pa'y, kuna na pa'y iti nasantuan na kasuratan ay iti nakabsat, kat uray pa'y dahil panakalemes kadagiti ragragsak dito'y lubong. Kaya the pleasure of this life, ti ragragsak, aglablabes a panagragsak dito'y lubong ay ito nakapsat. Anya dayjay nga pasamak kakapsat. Kuna ni Mrs. White, all habits of indulgence that weaken the physical powers, that beclouded the mind, or that benumb the spiritual perception. Ayan ang kabsat, anyaman kabsat nga kababalin, nga dahito ikit mangpakapoy itinagpisikalan, nga pigsa tayo, mangparidot, iti panunot tayo ay na nakabsat, kat mangpipikil, dahil iti na espirituan, nga panakaammo tayo ay na nakabsat. Dahito'y, dagiti aglablabes kakabsat, abanag, iti biyag tayo. So nga, kasapulan tayo, kanyang klase nga, puso, ti adda kada tayo, iti nagabsat, sukimaten tayo. Ket, iti, maudi nga, kabalin kabsat, da dyan ay mula tinasayat adaga. Dahito'y di bukal di makil nasayahat. Dahito'y ay tinagabsat, dayjay, napudno, ngagbirbiro iti kinapudno. Napudno iti puso na, nga kasapulan na iti mangisalakan. Napudno iti panagserbi na. Nga iti panagbiag na iti nangrona ni Apo Jesus. Kuna nakabsat ni Miss White, iti Christ Object Lesson, page 35, a knowledge of truth depends not so much upon strength of intellect as upon pureness of purpose, the simplicity of an earnest, dependent faith. Anya ko na ito nagabsat. Kasapulan tayo, dayjay pamati nga muna iti agsadag. Pamati nga mayan natupkin na pa Jesus. Pamati nga dante panagtalent. Ito nagayam ken kakabsat. Dagitoy, dagiti klase iti daga. So nga, no sublanan tayo sa ludsod, tatay, anya ka di taramidan iti manalon. Kada tayo ay na nakabsat nga manalon, anya ka di taramidan na. No iti dagayo kit kabatuan, anya taramidan tayo. Akas manalon. Ay na nakabsat, kadagiti na mula, kadagiti natangken nga daga, anya taramidan iti manalon. Ang kiti na ito nakabsat, aradwam, palunungam,
tapno iti kasta, tumubo nga na saya at iti daga. Ay iti nakabsat. Ipalubos tayo nga iti mannalon nga na pa Isus. Ngano ti puso tayo, ket natangken. Ipalubos tayo nga iti parabor na pa Isus. Ket iso ti mangpalunan ken mangbalbaliw. Sumarno ay iti nakabsat. Kadayjay, naimula iti ayan iti bato. Anya taramidan iti mannalon. No mannalon kayo ay iti nakabsat niya, ramidan nyo, no di talon nyo, di bangkag nyo kat ado bato na. Hangkitin kakabsat, malaksid nga palo ng anusam daytoy nga piduten. Ipalubos tayo, nga iti mannalon kadagiti batbato iti puso tayo. Papidot tayo dagiti natangken nga banbanag kadagiti uneg ti puso tayo. Taon iti kastagat lumo nang baybayan tayo at mannalon ani Apa Jesus palunengen na iti puso tayo. Ipalubos tayo nga piduten na dagiti bimmato a karirik na tayo. Taon iti kasta agbunga tayo anasaya. Iti may katlo kabsat. Kadagiti ayan iti kakalkol na ayan. Anya taramidan iti mannalon. Hangidin kabsat, hindi nga panawon, malib ko kabsat, tao no may kadagidiro na sagadan mi. Nagmuno kadagiti millennials ket maawatan dati sagad. Into nalpas ka nga nagsagad, ikaragam to diyan iti pasagad. Hangidin kabsat, dagiti manalon maawatan dati ito. Apay ta sagadam. Sagadam ka kabsat. Tao niti kasta, may kadiro na. Iti puso, nga daan da ito, yan yung remidan ti mannalon kabsat. Ipalubos tayo at mannalon, linisan na dagiti puso tayo. Bagutin na dagiti kalkalunay, ikatin na dagiti sisiit, akaririk na tayo, dagiti ruruot nga mangbekkel, kada tayo ipalubos na iti mannalon. Adalusan na iti puso tayo kabsat. Daytoy iti remidan tayo. Ket anya ti remidan, iti mannalon kada dyan nadamag nga daga. Uray pa nadamag detoy, itultuloy na nga rokiten. Itultuloy na nga taripatwan. So nga ipalubos tayo ay dalang kapsat. Iti mannalon, itultuloy na ataripatwan iti puso tayo. Sapay ka di kapsat. Tada ito'y pangarig tagmulmula. Mangted kada tayo itinananay nga panakadalos iti puso tayo. Nagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Nagyaman kami. Tadda na po may Jesus. Nga iso iti mannalon. Amabalin na alinisan iti puso mi. Nga palunengen na da iti nga puso. Dagiti bimmato nga puso mi. Ikatin na dagiti batbato anatangken. Kadagiti ayan kadagiti kasisitan. Nga iso mangbekkel iti pamati mi. Ipalubos mi nga iti mannalon ket linisan na dayti puso mi. Ket tapno iti kasta agtultuloy dayti nga nadameg. Babaen iti parabor na po nga Jesus kan kanayon na nga rukiten daytoy gapu iti aya. Agyaman kami iti panangdengeg mo dayti kararag mi itinaga na po nga Jesus. Amen. God is good kakabsat, patsyak nga adumanan iti naadal tayo tatangarabii, kinaragsa kakabsat, nga tamok nga ti Diyos tayo, iti agtrabaho, kanya tapno mabalbaliwan, iti puso kin panunod tayo. Kakabsat ko, dawate, nga dagitoy, nga nangagan tayo kat pagbiyagan tayo kakabsat, ikarkararagan kayo, kin ikarkararagan yung matkuma, dito nga programa, kini Pastor Marvin, nga din sa Hero.